you, sir. IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson. Philippines, good afternoon. My name is Rhod Tecson and this is IMT Conversations on IMT News. Ang pila ka mga disabilities kon kaisa nagahatag sang sablag sa pila naton sila ka mga kauturan sa ilang mga ginaobra on a day-to-day basis. Kung kaisa, kung hindi ikaw makabati, hindi man mahapos ang pagpangita sang obra. Hindi ikaw makakita, hindi man amo sina kahapos mangita sang obra. The same is true with those nga may kakulangan sa ila tiil, sa ilang kamot. But, for John Kenneth Flores, an Ilonggo cyclist, his picture last week naglapta sa internet. And we saw that he was in action while on his bike, doing his thing. In short, wala sang kasablagan sa lawas nga pwede makapauntat sa iya. Sa iya sining gusto kag sa iya sining luyag. Live via Zoom, kaupod naton sa limatriyon, si John Kenneth Flores. John, this is Rhod Tecson. Mayang hapon. Mayong hapon, sir. Thank you sa oportunidad yung ginatag mo sa aton. Siguro kilala ko natin anay si John. John, how young are you and taga-diin ikaw? 37 years old from Uton, sir. Uton? Uton, yes. Yeah, ang apelyido mo is Flores. So how are you related sa political clan nga Flores dira sa Banwa sang Uton? Sa apelyido lang gid ko ro, sir. Sa apelyido lang gid, sa poder kag sa manggad hindi. Hindi. Pero sa abilidad o angot-angot siguro. You are from Uton and at this age you have this disability, no? Ining disability inborn ini or dala sa aksidente? Aksidente, sir. Aksidente. Okay. Paano natabo? Na kuryente. Na kuryente. Yes, sir. When you say na kuryente, what happened? Can you tell us? Yes, ang high school ko sir. Okay. Paninlo na mo sa grandstand. Na-accidentally tandog kung anong open wire. Okay. Di niya high school dyan? There is Uton. Uton National High School. Uton National High School. So, natandog ni mo. So, why? Mataas ini nga parte? Yes, grandstand. Bali grandstand la. Bigin ato patupan lang sang lokay. Kami nanindo. Okay, kamo naninlo. So, nakuryente ikaw? Yes, sir. Sunog gid ang kalawas o kamot lang? Yes, third degree burn daw nalitson gid. Doon nalitson ka gid? So, nga kon kamot nalitson. Ang imo nga kamot? Third degree daw para gid sa daw igo gid sa tulan mo. Igo gid sa tulan. Okay. A good thing nabuhi ikaw. Pero ti damage ang kamot mo. Yes, Duhagid ka kamot ni? Duhagid ka kamot ang na-damage? Yes, sir. Okay. Ang balsang doktor, dire siya naging trans sa piyak. Sa piyak sa nag-exit. Ang kuryente? Oo. Kaya ang kuryente ko nung mangita, na-exit mo once yung magsulod. Lawas. I see. Okay. And pila edad mo at that time? High school? High school, sir. 15. 15. No? So, nagpadayon pa ikaw sa pag-eskwela? Naguntat ko, 2 years na tapos nagpadayon ko din. Okay. And, college. can we see your hand? Pwede natin makita? Yes, sir. Yes, sir. This. Oh, okay. Amo na. So, utod gid sa'yo, no? Utod gid. Okay. Below. Ang tiil mo ya wala man problema? Wala man. Okay. So, ang nahalitan gid ng imong butkon? Oo. Duwagid ka kamot. Duwagid dayon niya kamot. Nano nung sulod sa ulod ni mo yung mabisikleta kang kabudlays na? Sir, tinilig ko sa gid mo, mahilig ko sa mga sports.
Okay. Damo man ko sport na basket na ko sa una ga billiard. Okay. Ti subong budlay na guro mag-billiard para sa imo? Di isang muna ko kamot ni ga billiard. Aga Basta ka kasarang pa na magkapotako? yes, sir. At soy lang at Perting abilit. basketball. Oh, perting Basta abilidad. nakalambot ko sa biking. Okay. O sa direct na o sa biking. O mga pila na katuig nga bike ikaw? 2015 mga 5 years na siguro. 5 years. 2000 mga 5 years ko lang. I am looking at your picture here. Hindi masakit ang especially kung magbunggo siya sa magtapak sa bakulod ang bisikleta. Sa nang una pa lang, sakit kay wala pa mga kibol-kibol la. Aha. At subong okay naman daw, wala naman. So na-adapt naman sa sa mga football. Okay. And wala ka man kuno sabagay, basket pa, billiards pa, no? And as you said, subong 5 years ka na nga nagabike. So, may mga na competition na ikaw nga nasudlan or nahimo naka-intra ikaw? Hello. John, may mga competition ikaw nga na-intrahan dati? Okay, dali lang gid. Something is wrong with the line. John, can you hear me? Dula bitaw. Internet niya. Sa internet connection ni John. Oh, sige, dali lang gid. Base nagulag ang signal from his end. Nagpilit siya. No? Tanda man siya mangita sang anggulo sang itsura ya pag pilit ya. Okay. Dali lang gid no sa aton mga viewers. We are talking to John Kenneth Flores from Oton, Iloilo. He is a biker pero may disability siya utod ning iya nga kamot, no? Na kuryente ini siya sang high school siya and yet he was able to adapt sa natugang disability sa iya sining lawas. And as he said, he wants to play basketball. He's into sports. He's still playing basketball, no? And he's still playing billiards. Balikan ta si Jan, no? Jan, nagbalik ka na sa ato niya linya. Sige. Mabatian mo na ako, Jan? Yes, okay na sir. Okay na. Oh. Okay. So, moving forward, may mga competition ikaw nga na-intrahan? Sang biking sir? Yes, sir. Oh, sang tatlo pa lang ka competition. Tatlo. Amo na yung nag-viral lang sa Kalinog la. Sa Kalinog. And ano ini nga competition dito sa Kalinog? Nang first race ni Mayor Calvo. Yes sir. Aha. Okay. And Pakadto pasaka sa 120. Pila ka mo kabilog ang nag-join sa nga competition? Damo man sir. Damo man may mga beginners, damo man kategory ni kita. I see. Ano yung kategory ang imo ginintrahan? 30, 39. 30. When you say 30, 39, that's the age or the distance? Age. Age. Age bracket. Age bracket. Okay. And kamusta? Sino na daog to? Si Noben Aliado. Okay. Ikaw ya? Kapila lang ko to sir. 15. 15. Pila kabilog ang sa kategory mo? 30 siguro kami. At least no, tunga, hindi na namalain. Tunga sir. Tunga. So kulang pa nakamot. Ano lagi dayan? Kulang pa. Oh. Kulang pa sa practice. Kulang pa sa practice. Okay. So John, with this, may pamilya ka na subong wala pa? Wala naman din. I can hear you, John. May pamilya ikaw? May pamilya ikaw? Sa ano naman? Okay, dahil lagi. Sa internet connection mo ni John, gahina. Okay. Ang pinakaulihing nga ginintrahan niya, amo ining nag-viral nga photograph, muning sa Kalinog sang damlag lang, no? Sa di nag-join siya sa 30 to 39 years old nga bracket, and there were 30 bikers. Number 15 siya. So,
imagine, you can only imagine sang kabudlay sang isa ka wala kakamot, then nagabalbal ka da bisikleta. But he was able to hurdle it. So, balikan to si John. John, I was asking you, kay nasa nautod kita, may ara ikaw, John, sang kwan? Sang pamilya? May asawa ikaw? Okay. Nautod na naman si John. No? Medyo mahina ang signal na ito direkta mismo sa banwasang uton. So, kindly hold your line sa aton yung mga viewers. Balikan ko siya for the last time. Sa aton sining pag-inistoryahan na isubong, kuhaan ta siya sa iyang mensahe sa mga kauturan naton, no? Nga may mga problema man sa kamot nila. John, can you hear? Mabatian mo ko, John? John, can you hear me? Mabatian mo ko, John? Sa headset siguro. Abilidadan yun man, ito na lang yung volume. Ginawyatan sa iyang kamot ang volume. Sana ko budlay, kuha gyapon na. No? There's something na nagasulod sa akong panguna-una, baskog ni. Hindi ko lang galing kaya ipamangkot. So, may problema lang kita sa internet connection with John Kenneth Flores. Ang isa ka cyclist nga may ara sang problema ang iya sining kamot, no? Utod ang iya sining kamot dala sang kuryente. Na kuryente siya sang high school siya, and yet, no, he hurdled sang sining problema, and he's playing basketball, he's playing billiards, and is cycling. Even sa volume niya, siya ang ga-adjust ang volume sa kamot. Balikan ko si John. John, mabatian mo na ako, John? Oh, sir, pasensya git. It's okay. Figado signal, may kaso. Ano ang mensahe mo nga gusto ipalabot sa mga nagalantaw sa aton? Especially for those nga may mga problema man sa ila sining lawas, kag daw pa feeling nila way na pag-asa ang pangabuhi nila. Sa tanan sa mga galantaw, especially na sa parehas kung may mga diferensya, kanili ka mo madulaan sa paglaom sa inyong kabuhi. Then, think positive always. Kag hindi ka mo magkauya nga mag-explore sang kung ano man nga nagustuhan nyo, kung nahiligan nyo. Kinanan i-porsige nyo kayo din nyo pagalingon nga para makaano man ka mo malingaw nyo man kagalingon nyo. Tapos ma-experience man ang kabuhi sa kalibutan nga masadya kag manami. Hindi lang mo madulaan sang laom. May asawa ikaw, John? May asawa ikaw? John, may asawa ikaw? John? Tinugon sa ngambal kong John? John, okay. May ara ikaw sang asawa, John? Available pa, sir? Available pa. Oh. Lagi ko may makita gwapa. Hindi lang tanto ka gwapa, kay para damo sila. Mid-range lang. Mid-range. Wilini man kami. Alright, Mr. John Kenneth Flores, thank you so much for this opportunity ang ginatag mo sa aton. Maying hapon, sir. Maying hapon, sir. Ang cyclist nga may problema sa iya sining kamot, si Mr. John Kenneth Flores sa Banwasang Uton. Iya sinigin pakita nga bisan ano kabudlay sang iya sining sitwasyon. You can only imagine somebody, or if you would want nga mapos insindiyon, una-una ablang poktol imo kamot, then makapot ka bisikleta, and then hindi lang nga makapot ka bisikleta, you will have to drive your bicycle pasaka sa bukid and join a competition, no? So that's John Kenneth Flores. Hindi ka magdula sa paglaom. Ang importante nga ma-enjoy mo ang imo nga pangabuhi. My name is Rhod Tecson, and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson.